Horas ma di hita saluhutna, hamuna angka amang, inang, amanami, inanami, punguan lansia di tonga-tonga ni hurianta HKBP Kramat Jati. Dohot ma tahe sude punguan lansia na adong di sandok HKBP. Masuk ma hita tu PHD di bagasan tingki on, tapahohom ma roha dohot pingkiranta, martangiang ma hita di bagasan rohanta be. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 307, ayat 1 dohot ayat 3. Asi ni roha ma di hamu dohot dame sian Debata Amanta, dohot sian Anakna Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Roma 11 ayat 33 sahat tu ayat 36, i do turpuk di PHD-ta di bagasan tingki on, hujaha ma di hita saluhutna. Bagasna i antong hamoraon, hapistaran, dohot parbinotoan ni Debata. Na so hasigatan do angka uhumna, jala na so habogasan do angka dalanna. Ai ise dung umboto roha ni Tuhan i? Ise manuturi Ibana? Ise mangalehon parjolo tu Ibana asa dibalos tusi? Ai sian Ibana do saluhutna ro, marhitehite Ibana, jala marhapatean tu Ibana do sasudena i, di Ibana ma hasangapon saleleng-lelengna. Amen. I do sahatna. Hamuna angka dongan sahaporseaon, tontu godang do na masa di tonga-tonga ni ngolunta on na so taantusi. Jala godang do angka na masa i, pintor didok halak do nga songon i pangatur ni Tuhan i. Secara logika maol tajalo, alai boha do tutu laho mangantusi Tuhan i di tonga-tonga ni ngolu siganup ari. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara, Paulus merupakan salah satu orang yang paling memahami Kitab Suci. Kenapa? Karena ia adalah mantan orang Farisi yang tentu saja memiliki pemahaman akan hukum Taurat dan kitab para nabi dengan luar biasa baik. Boi do jumpang hita i di Pilippi 3 ayat 5 sahat tu ayat 6. Dia tentu memahami hukum Taurat dan kitab para nabi dengan luar biasa. Tetapi Paulus pun mengatakan bahwa Allah kita merupakan Allah yang luar biasa. Begitu dalam kekayaan hikmat dan pengetahuannya, bagasna i antong hamoraon, hapistaran, dohot parbinotoan ni Debata. Na so hasigatan do angka uhumna. Tak terselidiki keputusannya dan tak terselami jalannya. Tidak ada orang di dunia ini yang mampu mengetahui cara Allah bertindak. Bahkan sekelas Albert Einstein pun yang memunculkan teori relativitas itu, sekalipun dia tentu tidak mampu memahami bagaimana pekerjaan dan jalan Allah di tengah-tengah dunia ini. Allah kita adalah Allah yang berkuasa, sehingga tidak ada yang dapat mengetahui dan mengerti pikiran Tuhan. Dan tentu saja, ketika tidak ada yang menandingi Allah, maka tidak ada satu orang pun yang dapat membanggakan dirinya di hadapan Allah untuk menasehati Allah. Ai ise dung umboto roha ni Tuhan i, ise manuturi Ibana? Siapa penasehat Allah? Firman Tuhan dalam ayat yang lain mengatakan, "Sebab rancanganku bukanlah rancanganmu, jalanmu bukanlah jalanku." Demikianlah firman Tuhan. "Seperti tingginya langit dari bumi, demikianlah jalanku dari jalanmu, dan rancanganku dari rancanganmu." Bagaikan langit dan bumi, begitu perbandingannya diberitahukan oleh Alkitab. Allah kita juga adalah Allah yang sangat kaya. Kenapa? Karena Dialah pemilik alam semesta ini. Jika Allah kita adalah Allah yang berkuasa atas alam semesta, bagaimana mungkin orang dapat memegahkan diri bahwa ia sudah pernah memberikan sesuatu kepada Allah, sehingga Allah harus menggantikannya? Seringkali kita sebagai umat Tuhan, kita sudah seakan-akan menyogok Tuhan dengan persembahan kita, perpuluhan kita, dan lain sebagainya. Kita memberikan persembahan karena kita ingin Tuhan memberkati kita. Padahal, andai kata kita tidak memberikan persembahan, apakah Tuhan akan kekurangan? Tentu saja tidak. Tetapi Tuhan sangat mengasihi kita, sehingga Ia membagikan prinsip Tuhan, yaitu menabur dan menuai. Sehingga ketika kita menabur di dalam Tuhan, maka kita akan menuai juga di dalam Tuhan. Ini adalah anugerah Tuhan yang diberikan kepada kita, kepada orang-orang percaya di dalam Tuhan. Dan itu tidak dapat dimengerti oleh orang lain yang di luar Tuhan. Karenanya, jika demikian, apakah yang harus kita katakan? Bukankah dengan demikian maka kita harus menyadari bahwa kita bukan apa-apa dibandingkan dengan Tuhan kita? Masihkah kita memegahkan diri kita ketika Tuhan memberikan berkat kepada kita? Atau ketika kita diberi kesempatan untuk melayani Tuhan? Alkitab, nats yang kita baca, memberikan kesimpulan yang sangat luar biasa dalam ayat 36. Dalam bahasa Indonesia dikatakan, "Segala sesuatu adalah dari Dia dan oleh Dia dan kepada Dia, dan bagi Dialah kemuliaan sampai selama-lamanya. Ai sian Ibana do saluhutna ro, marhitehite Ibana jala marhapatean tu Ibana do sasudena. Di Ibana ma hasangapon salelenglelengna. Bagi Dialah kemuliaan sampai selama-lamanya." Ini adalah prinsip yang harus kita miliki dalam hidup kita. Tuhanlah yang harus menjadi nomor satu. Segala hal yang kita alami, baik duka, baik suka, baik keberhasilan, baik kegagalan, kita harus menggunakannya untuk memuliakan nama Tuhan. Pertanyaannya, apakah itu sudah kita lakukan? Karenanya, amang inang, bagaimana mengakui di tengah-tengah kehidupan kita bahwa Allah berkuasa mutlak dalam kehidupan kita? Ai sian Ibana do saluhutna ro, marhitehite Ibana, jala marhapatean tu Ibana do sasudena. Di Ibana ma hasangapon saleleng-lelengna. Di Tuhan i ma hasangapon. Molo diloas Tuhan i hita mangulahon ulaon na hinalomona, sudena i peleanta tu adopan Debata, jala hamuliaon holan di Ibana. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate dipasahat rohanami na pungu on tu adopanMu na badia i, ale Tuhan. Dipaingot hataM hami, marmula sian Ho, jala marhapatean tu Ho do. Jotjot do ndang huantusi hami nasa dalanMu, ndang hasigatan hami. Alani i ajari ma hami marpos ni roha tu Ho di pardalanan ni ngolunami be. Ramoti, pasupasu sude angka punguan lansia manang di dia pe, ale Tuhan, angka na tuatua. Alani angka umur boi do pamatang nasida gale, alai loas ma mata ni haporseaonna tongtong tiur maniop Ho, asa jamita na mangolu i tu angka pahompuna. Mauliate ma di Ho, marhite Kristus Jesus martangiang hami tu Ho. Amen. Marende hita sian Buku Ende nomor 543, ayat 1 dohot ayat 3. Uni bingkas ni holong ni Tuhanta i dia, ditobus dohot mudari pardosa songon Alai on do na huboto, ditiop Jesus gomos tanganku, tondingku do diramoti, ro di harorona i. Uni ulaon ni Tondi patiur rohangki, manaiki ahu tu Jesuski, Sitobus jolma i. Alai on do na huboto, ditiop Jesus gomos tanganku, tondingku do diramoti, ro di harorona i. Rap ma hita mangido di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu. Sai ro ma harajaonmu. Sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Amanta dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma mangaramoti hamu saluhutna. Amen. Selamat beraktivitas, amang inang. Tuhan Yesus memberkati. Salam sehat.